Aduh, Rai. Ané nyangkut, Rai. Ini setan gongnya nih. Wah. Aduh, saja. Ah. Nyak pas tuk tuk nali. Aduh, Rai. Yang. Tumbén ngayah dini, Rai. Ah, tumbén ngayah dini. Tumbén, Rai. Begitu, ini kan kena lo, hé. Mara ketemu jak tunang yang, Rai. Artinya mara ketemu. Ah. Artinya ya nak mara ketemu, ini kan rasanya. Deg-degan, Rai. Aduh, deg-degan. Ling tuni yang culik-culik nah di duri jak beli dolar, Rai. Beli dolar, culik-culik. Ah, ah. Jadi pang lepas rindu, kéngkén carané. Culik balik jani, oh, Rai. Culik balik. Ah. Ah. Tapi kondén maan nyulik yang dak magending malu, Rai. Adak magending. Magending. Heeh, dadi magending. Dadi magending, Rai. Dadi magending. Rai. Yang. Tawang, Rai. Heeh. Nak yang ngelak ling tuni beneh nawang, Rai. Ngelak beneh nih. Sing tawang, Rai, dini ada senior RRI, Rai. Iya, tepuk tangan, harusnya ada dané dini. Ibu Jero, Rai. Heeh, Bu Jero, yén tiang. Bu Jero campluk, Rai. Mih nu tuni makidung tuh, Rai. Heeh, suaranya tidak asing lagi di dunia. Tidak asing lagi, Rai. Sampai Nusantara. Benar tuh, Rai. Heeh. Suhu utama, anggén, éngkén carané, pang raga nu ngidang nurutin pakem, pang sing ngonyang ngeleb. Bener, heeh. Tapi cara, loh, cara tiang kéné nak, unyar anyir kang yang nganggon ngayah malu gitu. Kéto, Rai. Biarpun sing ngidang nuut ngeragané. Tetap belajar, Rai. Tetap belajar, tidak ada namanya kurang waktu untuk belajar. Aduh, suksma ja, dané Bu Jero, kayun nungguin ngayah gitu modélné. Bener, Rai. Lanjut, Nai. Om Swastiastu atur titiang. Aduh, entuk ilang. Beli, ingat nanti tutnya sekali ya, Beli ya. Ah. Pang dua. Apa? Sing dadi. Ping telu dadi. Tuh. Tuh, ingat tuh. Saya kehilangan itu, nyana. Ring sameton sinamian, tiang ngekek klepon saking suat iriki ngaturang ayah. Tuh, amengkak. Kanggoang malu beli bagas rajungan tiang. Sing ngidang ketemu. Tiang sibuk kuliah, ditu di Selat Pasih, anggon dengan beli nakal. Selegang malu beli bibit drama kuliah. sekali meter. 2 meter kali meter, 2 meter kali 2. Ah, Rai, betul adané, Rai. Ajan, sedeng ajan. Kan cukup itu ngan macelempung ya, Pak, nggih. Cukup, Rai. Berdua. Berdua. Mimi, né sajan nak lengeh sajan. Adi lengeh orang, Rai. Nawang orang ngelah tongos itu 2 kali 2 tuh gumuk né tuh. Oh, gumuk adané, Rai. Tongos tanam mayit yang tanam ditu. Aduh, Beli Dorel, kok dibohongin géknya lah, Beli. Aduh, Rai. Jak apa kan di sini kita ngelah tunang baru ya, Rai. Artinya orang yang anu dia nak dia nak kangen ya lo. Aduh, nyak mah jak Beli Doler, nyak toleh, nah jak Beli Doler. Nyak toleh, neka. Nyak, Rai. Neka nyak noleh. Anu jangan, Rai. Ini ngalih. Ngalih anu bagus-bagus, Rai. Ngalih bagus. Tapi konyang di mitra bagus-bagus, Rai. Luar biasa semeton niki dong. Cantik-cantik, Rai. Ah, nak lingsir-lingsir kan semua tuh rapi. Rapi, rapi, Rai. Coba cingakin. Oh, cingakin, oh, cara niki gék napi ibu bat kakinya mulus. Aduh, Rai. Nyak, nyak patuh, Rai. Aduh. Mirip, Rai. Mirip banget. Aduh, patuh putihnya, Rai. Aduh, putih nih. Mbok gék mau kembaran sama géknya, Mbok gék. Ya ampun, kembar nika. Kembar. Nika siam susu. Mana ya? Aduh, siam oli. Siam oli. Beneran siam oli, Mbok gék? Rai! Yang orang siam oli. Aduh, Beli Dolit deh dengan orangnya ada-ada. Rai. Ya. Pedalam karpet, Rai. Adi karpet ke pedalam? Ah, nyanan panitia marah sama gék. Artinya pang téh nggak panitia marah, ulian karpetnya jejak gitu. Aduh, Pak Panitia, ampura niki nih misi tanah, tanah kéné bakal. Tanah ndot. Ah, apa adané, Rai? Nih. Tanah ndot. Tanah belek sing nawang. Tanah 2 meter kali 1 meter sing nawang. Ya, sing tawang, Rai, nak zaman now gitu lah, Rai. Beda sama zaman old. Waduh, ke gitu loh. Mana ada nak mbok derai kan nak zaman old. Ah, ada Rai kan lupa dadong-dadong. Iya, dadong-dadong. Rai. Ya. Magending bén Pak Rai. Dadi. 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 Ngalih nu bagus ya, ngalih nu bagus. Ah. Rai. Ya. Men Beli Doler sing nyak alih nu di duri tuh, alih duri alih. Beli. Payu pang telu, Beli. Nonton telu orang dunian. Tapi gak bisa pang telu. Pang cepok kan maan ke bitra soalnya. Yang lain biar main, Beli. Aduh, gimana cara masuk sana nih, Beli? Mau kecus. Aduh, Beli Doler nih, ngapain nih videoin? Cium dulu, Beli. Mara sing nyak jani kéné video-video éné nyanan, kat jumah balen apa video gék, ah? Oh, malu-malu ya, Beli, ya. Durasinya nggak selama Mbak Gisel. Maksudnya video nu jani nih, Rai. Oh. Aduh, pasti pikirannya udah traveling ya. Oh. Rai. Ya. Anu né gén, Rai. Aduh, wé kalem, wé kalem. Ah, kalem. Ah, panak bapak, ah. Tapi nyak jak panak nah, pasti nu magaé apa masuk, Beli? Nu masuk. Nu masuk. Dadi, Pak. Dadi. Rai kumisnya tipis, Rai. Men kumis tipis, enggak artinya, Rai. Aduh. Enggak. Sing tebal. Sangkaning rasa tresna kliwat. Pengen nakal. Nah. Nih. Pengen nakal. Nah. Ah, hai. Sing nyak nakal ya, Rai. Artinya polos. Nggak boleh nakal, Beli ya. Men ajak gék baru boleh. Oh, dadi. Bener gitu, Rai. Minta izin malu jak bapakné. Dadi, Pak. Bapaknya. Ah, lu ngajak bapakné, bandingin ngajak bapakné. Engkén, Rai? Saya ngajar banding bapakné kan dia ngajar di aku. Oh, saja, Rai. Suba berpengalaman. Heeh. Beli, ibunya di mana, Beli? Di rumah. Oh, men Rai ngajak bapakné. Sing wani. Sing wani, Rai. Sing wani nolak. Rai. Loh, makelo aja raga suba ngeradang rumah. Suba makelo, Rai. Ampun kénuang-kénuang aja sekan gongé. Lamun kéto, Rai. Ah. Engkén inget, Rai, jani swadarman raga dini di Sanur, Rai. Mula saja lo. Ada anak titiang aja lo ada dini di jagat Sanur pinaka sisian Ida Hyang Betari Rama nini. Kéngkén bener né. Swadarman lo ngajak mo to ingetang. Bang sing sangkaning mo sangkaning lo ngreret bawan Ida né.